Chéad chuid den ní seán deachleachtais ina bhfuil aine ní bhreislein ag labhairt le Cormac ó Breartúin. Well, fáilte róh chu cinile den na físein eiliúna tá agrithe ag glór na ngéil agus iad dírithe ar grúpi tuismathirí agus leanaí agus dírithe ar foiisttí ága agus tá luhaid arm fáilte a chur rih atá linn in san ísean seo is múntear manscala é Cormac ó Breartúin tá se a tegas go mála clia a gálaiste óin agus go dtí mar a taitú fáilte rót isteach a Cormac. Gurb méle má tam grand mé ar chus mar hat hain. Gohínta inta maithir fád. Chomáid le bheith tegas is alíonn tartú a bhí na plé le cursaí cré agus cefaige bín tú món cardlanna de foiisttí de hailí de grúpi áige mar sin tá saineolalas am thugad san níhhainir cursaí alína a hadóid marm le daoine ága agus poisttí a sppragu le bh tuairt faoi. Yeah, I mean, tá bhí dul le cré le breis agus fécuí blian tá well an chudrol an faoin ábhar. Bím is brawl me. Is féidir gach with ha mé gira a vínu a dhéanamh le cré, so tá sé unam. Is brawl me láv agus is áisca agus súg. Is brawl like brenuar cartoon the fáistí is brawl of brenuar éonú de salach agus bí si gafa leis, so is ionta an rud bhúna. Agus go héirithe is smuitiú ar foiisttí atá níos áige agus tuismathirí tá na móthhaine hen leis an chré tá tú an múnlú sin a dhéanú tá tú an wogú agus cíál comí éagsúla a choir. Is rud Harbh maid de foiisttí agus de riine ága mar an ggólan an máscan sin idir bhabalta de lechar ar an álíonn agus an sin rudanseart omlan bigidit de geirí a chruthú a mahas ag deireú. I mean, tosin she'd like my hug to time at the first tension to stock and because she like my 10 elephant because she includes the morgs and on shroud morgs and the custom morgs that machine is probably PC grammar air it's easy to get does she hold gaffalish I should continue da ergs lehead ní go mór an tror hortdóibh sin a bar faoi mar taken sheet tá sé intige in a tain chus rudí grammar le céile. Maar bín si gommert le mór le agus mar sin agus iad an óg, so an chré ní mór dífricht é. Nar a smuoiníon daoine beidir ar chuirsaí cré agus patadonart beidir go smuoineo siad gur ruda nó gur éhra a bheith dalí a hartar nó go méid se Jackar beidir do grúpa a léhéad de choáhar agus do bhhainehar a thuirteiste mata si a geirí tróna dhéanú le poisttí agus iad ag múnlú agus iad chu rudí le chiile. A an bhfuil se éasca go leor a hartar ar na heabhar seo a sipaí alín agus mar sin na Cormac. Tá, ach leis tá chun riomhfosta cheol cuat le na sunraí féidir I cheannt mar bhart, so féidir cré na thualaisí roinnt dachacháin éagsúla a cheannat mar facáiste ó ortah an DBI hís a ggurcaí tá sé an chóirúil agus tá mé dul fan na blianta, so mórnan sin tá sí lánsásta rudí cheola cuimh má siad uimh. Maidir le an stiff a chuirteach turnog an killen. Sin fai bella. Mar teine an killen soos go 3 Celsius, a 1,300 Celsius má hat gira an rudse chasasteach ru ag buin. So de vullen de einha dennevi seo te agus chur aithna ar a potador nu creador a hortimpel an cheantar agad hain. Go hóir falláir sé dechar do siú ó heh sail like was arrogant again a floor. So if actually das dul dangle shoes better couple euro hortoif kun an turno gaku usad nun could ibre churstaka and say a hasstaka karig. So yeah, so if we're hen to me shoulder div reinforced le sunry stum go shot the euro air on bun fakost stum go find to like Ullisi kussen le leheid ni kine ha oen mar creadorgs tá mála crane sin pigin gastan a cadation agus bei up da le fall freshen agus yeah just take down le potador hot counter agus deniert Cora vagat logs chance godushi bresh ola Steve agus skillin agus agus tishkent
Agus dóheas a bhhain ma iríonn le grúpa mar hapla galid agháil le patador go ddíige le hon sin sihir a chu le chiile go deocha se amach as san áon nó as san ciln mar a dúirtú agus be se dobalta choirlis agus be rudanseart acu tá cíál sihir cruúí na feisttí? Yeah. I mean, tá mi can taimi nula géana flór agus tá mi treisi dhéanamh hána blianta mar rátagam agus tagan díine rascúm was the dhéanam bhacha seo agus é scoil a rugga trí whatever pe rang a bhéan agus tá sin is ina hochtúir agus fós tug min amach ag am nula agus sprain se go háling agus is scéalt agus is cruthú scéal sa bhreistin ar saoil hain le brand siar na písi seo so is féidir rudí dhéanamh am nulig, déitá cuppaíon ólas gach lá, déitá rudí simbol pórtach le óáid éigent. Ó hiú a bheith lé tú héin mar bhúntear agus mar alíonn tar le cré an rud maithe nó an áhar mai alína é do rií ágad a feisttí beidir ó faoi chuig na faoi trí irí cruúthaithe mar níl rialathar bí buint le stífa agus is féidir le a go le a bhrúiste agus i bh sala agus a bheith pléile na dehanní mar a dúirtú tá sort sír sin tá buint leis. Tá, I mean, tóg siad conceap iad hain agus ghlach siad leis. I mean, rudí mór wach me hána blianta ná denan páistí an ógan an slugán agus is brala a lehead a bhrú isteach le slugán eile ach denna péistena agus rudí séir rudí a dechreta tebi haibh dark le brandú agus tuiscin a bhaintás ach tá miní hain tá sin is cuaig ach tá rudí déanta ag hána blianta agus tá míú le gach ile písa a chuirntí leis agus is brail me sin eá agus is brail me géis leis an scéal agus me hain a bhfuilú just can éisteach leis an scéal tá gach a bug a ráith chu tapí agus an páiste seo treéis amacha ha bh denmh séhir de haiségant le míú se dá éistecht. Agus fásta mar a dúirtú tá na leha bogad í na céad faoi mothíonn tún chiarafag mothíonn tún dóid bhil sin nuirta se fliú nuirta se tromú rud maiid sin de feisttí céna dginn siad sin beidir go le buntaistí se ar fád a buint le alíonn tá se go maiid fa haine go forbar a héin. Tuigeann siad tuige tú nó háir ag an rochrúin i féidir ebrú leis a mús tá frostgus leis sin ach mín tá frostgus le in san fáil a gcónaí nó háir ag an róleach tá sé chus a puiteach agus rock sé trí de bhéire ach go rís tuair an súntasach faoi lehéid obair leis agus á bhrú agus á áca trí de bhéire agus fém chus de bunchrotan na dhéanamh á ruú chun isbí mór dhéanamh nó rud a bheit tompas ó ardóga isteach chun bunchrot ru ag mar seo. Thosí sé le líraré sin dús áca agus dúsach mé ardóg chun a crut a bhaintach. Bei seo písbeag dachar de fáistí óga agus féidir dul i dro a lehéid a dhéanamh. Agus na bunscilna chun sa raimín tú hálaí le chéile. mí a lehéid gan cupnomid. Rudí skillanna a gá a elam leis nóver. Agus don na peisttí a bheith níos áige is dóid waithid an donna go críbnearí na tuismthaí ná na déthra agus deirefra ní sinne. Codú lá agus fómlaíonn siad chvásta carhar go mín codú a tastal fiúmas a líon atá go ddíige lá le irí ar gneartta le le chodí bhirtífa agus takeíarfa. Gas fear sin, yeah. Is ru das an am a húirta hain si le den éag agus fálam lo. Agus é bhíú dó. Mar nuair hatú a rátú hainta dó a elam. Na fel ní smó faoin over. An dan hín tú héin ar a bhín tú tegus do haid ranganí a charmach go dogan an síirse agus an nám sin a bhhain le alíonn agus tá tú a ddíú ar rud a tú héna irí a chruthú ná bhúnlú go mosclann se sort smuintí ná inspirad ná spragu in líoga. Well, I suppose we can learn to have manscoil now or have chunscoil valina. To me goni leir fi maffer agus an tiiscin ha ag den eigent óáid éigen nu like a dhéanamh pásanta. Fáir éigen was sim agus a ann agus den an téime
Skaga Yennever, then fear hide him, like Gor le Buckley ha meg Muna, like ta anna him eg anakadini ruhiat. So tomorrow no then ruher ha clunky Brannian over, tarring us a kale Brannian really like an igiot that I'm to on raw. Nu on na cogs balakul shinun slower ha dul hor team player. Taking gachten it nor ekken she de lehed. Sin ha porter there. Just mis tebi ag sugalesh an crut sin ha me gear gin anything. I was just nor hung to throw the legend. Well, nor hung throw the lads just lick though upper lash if a scav function better couple no the hurt over and schlee aku len lehedi of see she is nor had the negen gaffle lava is better kind low agus ton cora nis oskelte. Ní bhín daoine cho dúntaisteach nor ha si gafa le láva nu den séir de haiségan. So bhealach is hófar ínta é a bhúna. Is braun bheith a cadrih le na lads. Tá éhar a túin sin sa cheardlan tá éhar éirithe agad agus is gal thuirt coppla sampla dún gal heispaint chuide na rudí go bhéta dhéanú agus beidir coppla céim sa dáis go mín tú obalta bheith pléile na rudí seo Cormac. Tom, do you run her? Wailin go mór? Tá mé le postí ógus tá mé cappa rudí a bhrálo íanamh ná like brúisteach sa craig an imprint, chun an gailgear imprint. Lorach. Lurg na mare, Lurg, a leheadú so. So tá mé try stampa mórí dhéanamh an seo. So cosí mé camera a dro a le. Sure again. So actually, to me try show you that on a vor, okay? I gumpert le cadinen for so sin size my love. Einer the end to a crate crap and shay, okay? So einer the end to this cap, you make sure you hurt her, do you treat a free gaden slew. So effect to go her make dilog in is and cray, rume stocke, shin her me on dark cray as a hion. So effect to the cravere, Ken ken friend Olaf and sure that she got Holland that is into on lean and sin dilog and chin sin plan the Ella so my ekken to on have I mean fecken to will on falle dainte de isbini moore curlicade or skinnicale so be lehead or yennewagen in Hardlin it's not good raising the airskation the end of so but the film comes on slab on lack more bunny end of you saw no really hot against so while on rolling pin we could work such a bunch of shinle in the gym and there been boy color father shoe I'd say well yeah Garen Grev I was just spun really like crutene aha agin agus like uli she fader fiocus aha I mean shot rud bra aha agam sho she took up the say her agam sho fresh again made me sluya again made a rare agus honey gas and killing and turnog down gas and mala So really a fader usad on the Shan Curtini make a croca tehe. The show freshen. Sin a brúis nach sa Craigs as crotana all astu. Ní mór sé mar sin agam ach. Fecin do sin? Fecin pente? Oh, sin an over hot trace tachtamacha. So is plot of data Keisha overall air new data capra air new Kosh sin vec Michigus so sin couple cray eggs lot maska agn lechéle kan shokro so nigur on ska a leru and cho yeah. Fecin tú sort na poetrún agus na línta éagsúile. A Cormac an bhfuil paint ná an bhfuil an glaze chu agat ar sin nó bhfuil sé go ddíra a fanart le bheitjanta?
Tá léis chu agam mar seo ach sin nó hatú leart le de creador nu de fotador chur ceistar thu siúd bé an ábhar acu agus go honúil bé teocht fiile a héin siad chuige. So déiten an ábhar chuir leis an lista aintú ó DBI ach beidir nach me sin rúnacht don putador de cheantar, so sin fá nachhfuil se chur hagam ar liste chur taid angol ó siúd agus beidir gar si leat. Nu, má sé gaglóir de bhaileach lí taid angol lumsagus chu mis sa turn an seo. So mar sin met a grúpi smuitiú tan erad rodí in ar gotíhe nóns na boxí bregain a bhfuil Beiidir Breartúin a bhfuil crotana a bhfuil rudenchart éri an a darcathe go hélinn nó waithín go jazz faoin na lewe agus a dibrethe go maiid nuair tá se chu sa ré. Fecín ar cad aibrin agus cad nach naibrin. Knapi édi tá si go hálinn tan siach ar I grot ítach. Rudi tá nuair hadú táint lústan tá Matt Rubber fao de chos agus tú táint. Tá igíocht ítach an siúd freisin an texture an igíocht a air. Tugin siad Tá cré cho má a puchasús ein táis pátrún mar sin. Agus mí fiú leir de bhéir má chuint bhéir fanní sé ann. Rudí mar sin tú ggéir fí fáil ré leis agus tú le gobar ar rud mar chopán. Ach feiceú tá sé níl an drompla fuirfeh, tá mai trééis sé ágal i léirú nach denigé I gléis, denigé de láh. Sin dé gná tá mai trééis sé sin. Déiten am sa bhreis a chahabh a chur geld agus rá gannarna gléis é ach tá mé géire ará den ag gannarna mis éis de láh. Agus is rud jazz atá fásta do hailí mit si de géirí go mó lárig na le na lárig na méir a chur mar hapla I leachmór agus go mó a hanna is a teile cíál san éireh an rud bonus a rud a bh go jazz fásta. Yen mé de fástí é ach an tain fáid crapan sin ní smó, so cé ghfuil cos an páiste anna bheog bei sé fiú ní slú tréis dul tríd an choras á has seach a chluch seach an turnóg agus léad. Nuair a bheith a play Beiidir nó do mé ha man alín agus mar sin le peistí tennis áige an wegan tú na crotana agus Beiidir an ráú inéan tú ní siimplía an wegan tú a pléile le PC ní smó tá níos fosa Beiidir dífa a leseil nó go démar a bheitthe mé réile taí beg nó taí a rud mór a tá forras Beiidir lá go thuir. Tá gach páiste agsú chun féinrá, so I mean seo rud a meic mé lis an cad lerán sin, tá gach páiste agsú. Má bhá céin bhí se anna gafa le denna rudí móra ach mé inín den rudí anna bheog, you know? I mean, so tugann siad an bhrinn céine agus tá an páisnacht cho agsú, so an éit na rá ghfuil cruthháin naibín de gachtainine. Má há stampla agat le chur oscóir den éigent agus rá déanaar éis sin dhéanamh ar de stíl hain. Sin nuair eicnú an pásantacht agus an play in san crut. So se rud eile ha chun déanamh is angel na nullag kind of cos le duine a mecha canna las muid an tacha agat hatan hortar am nullag. So do mud an antú sin a chur ó scóirpáiste dhéanadís míle íhil lenne le héad dhéanamh ar a stíl hain. Ach tá roinnt rudí a gá clí leis, nuair hatú gramú rá pí a créile chéile, is gá a hospontáibh gur gá an drumpla a bhrise. So nuair chuintú gá pí a créile chéile, níl tú ggéir me sé mar sin. Tá ggéir go meach an drumpla briste, so garan úsam tú farc nó scían chun drumpla a bhrise, so go tá á nasca mar seo. So go ramín sé I gart le chéile, ní mar seo, mar just titi sé de. Má hitan sé ar a héamh tá bei sé caiilte agad. So sin rud ó héamh gramú PC le chéile a bhíine de fáistí óga. Bei
Well, Beiidir is rud a ggóil coppla rudas de chóir, Beiidir go dá sampla dúnar an dóim me has a pléile le coppla rud go bhiciimiid go dé mar a bhín tú pléile ha Cormac. Yeah. Ínta. Dinne mé an Richard dosach, okay? So is plot é. Tá má dhéanamh Tá den seo dosach mar tá sé mór agus tá sé sa eice a hebh na scáán de ach détá ruí a wadní slú dhéanamh agus daibroch sé ar an stíl agus mó céine. So chéad dhéan tú? Nétocht. Is gá meach an áit agad glán, okay? So tá me chuna an camera a chas a sias mar seo, neidir an nóhan sin. Deir leis agus tá deir an beard. So hef spás a léir am hain. Okay. You're right, Craig. The goni cumad an cray mála plastic. So then áisce elascra arán a dhéanamh just gon na tá sé trééis bheith sí a mála fe trééis rééis an fada. So the gé áisce go beocht ní gá an numach amach hafel seo. I mean credan anna go daoine gur bei seo, an bailach an de chrot the churp a chur isteach sa gníomh le éanamh. Okay. So like therapy the heist, Because Beiidir me tá páistí a tá písa mai níos áige nó níos lúan go deacha leis an cíbhnar nó an tuismthar le chuidí thuirtá leis an ráláil me tá písa millsena mór crufaige gist. Yeah. Yeah. I mean, to me sé denmh rud ag na rééis the mór sin fá go písa cho mór agam agus before. So gacu tá má bhrú sios and is piocum suicide ex cosme hor timple, maar munnen ento sin gramoise leis an beard agus be an ober seo fad curhamu. So to me kun right glowy en of so to sé brute si agam go puinte. So elsgro pizza o yen of agus. To the gira a hav a nuas. So to a bull and beard agus a harings mar sin and then sin keel. Yeah. Okay, nish Feynman and roller. So nima cur nummer go brewer, maar min to glor amagat ní rás a ha shield. Agus a Cormac and will had lewis a chidum agus tú a pléiles an chré will sin táhairta? Yeah, no bíoch an love, no bíoch nummer iske the love. Tá soon duchid lava an tisk as an cray, so níl tú gira a love shawl an nummerke. Sin point ma. Kecht intak. Well done. Well done. Well ein agat there an over to hain. Piece of well a garker Beiidir fatadari a pléiles ach ní maran ma hénus cai mar ra. Tá cum go se inta mar dúirtú an therapa a gusa a had lew agus a few a rolla an rud tá cum jas go rud had a swinne ha. Yeah, I mean them telegan rot freshen. I mean yen may blian his Balivik Andon sin Thomastown his a good gunny a den of muchad skillina a jousu har blian umlon is course inta gavian. So she follows the show like that Deratach leis in Mlena agus hatu blian umlon film kun studio chur le céile kunas dulles da hier cray kunst cray yenov kunst glazna vasca to hain kunst an turno go chur shul either keen electric gas ahmed I know it's course inta gavian del me wat is most of blian sin na na meister 8 blian ella o have close to the but anyway Agus gedé valta sig gin chré maar the friú rud a hatní laat Cormac. Tuis go sé
on a yacker. Méis sin feiben leis tá chun tacht a dír os cion a lehead, ní me chuna é seo, ní me chun ligan den chré mé a bhrise. Glutton for punishment mar dhéirtar as béle. Tá nín se lom tá méid sin skillne i gceist. Tá méid sin fi me leirtla den ag le déine agus dúidir go mala gná na móra potadóí a ranú mar fostathir, mar tá méid sin ócáil ina saoil go depanarthú ina chud ábhar. Take am gat arágat an sin. Tá brisin si teo gáí, so gach ila rudí dhéantú as cré brisi sé. In am éigent, ó éigent ina saoil, gach ila rud a dhéanaan mise bé sé le brise. So I mean, rudí mar sin. Okay. Tá mé caile an tráseo. Tá cré déanta, tá mé déanamh cinnte nachú sé gram leis an beirad, okay? Rud a bhétá dhéanamh détá bratlí na chur faoi, ach ná chur pápar faoi, okay? So nuair bhrúnta an cré amach, tá cré gáil níos fuide amach á leathnú amach, agus tuiscún an pápar floch straci sé agus gramáid sé leis an pápar. So níl gíre an pápar a bheith fit to futa leis an cré agus é dul seach turnog. Ní sin cíal? Ní sin cíal. So go déan gléasa tugad an sin, tá seachas le rud amhaine beidir pint an na bálaí. Is sin é. Is bralam little to make na shráhanna sin na lór an tupa. Dus canim brúscar well an stiff a acu. Is bralam is stiff, tá numracha rudí ó little agam. Ach si canas rudí acu. Ach déta fáin tú a lehéad de úrlis in san pagáist na raim a leir fi níos luúthe. So feic tú bhfuil an úrlis sin can hanis críanna. Agus tá béitir metal kidney sin. So tá cín dar sortan eggs so ten tú dahí a chud úrlisí hain cína haní le níos múna cín eile. Ní gág meid seo fuirife, okay, mar tá chun an dilóg a bhrúisteach. So fecinn tú bhfuil písa den tá seo anna heolbhain seo, so ní tú gur é bhrúin bailachfád tríd an cré, mar bheith sé ró leocalach peáta an cré anna haní agus brisi sé. So just feige agus brúisteach. Tá de géir na féinna seo a léirú mar sin na rudí meltach ó éh brenuir. Rud cho siimplí ní hílinn riamh dulag ó chail na cabbaiste úsáid go mó an airad alí na buint leis? Is even an drumpla é. Gohar mé níorna mé taobh seo, tá taobh eile tá tuiscún na féinna dul fríd níos ó héh raircha dé níos sevre. Tá muid sé go das agus an bula cabáise sin in san seom ragaminist. So níl mé a brú sean bailachfád tríd, so níl mé gíre go meis sé ró haní. Níl mé gús an roller seo, I mean, détá I suppose ach. Yeah. Go hundú de stúsad mo chud mére len le hédíanamh. I cantin sin is féidir le earlis úsáid, is féidir le féidir an bhfuil se dalí a bheas carhain me tá beidir body ar brú tastalhain chré beidir ó hiú poisttí go gaithú an duine foiiste codú thuirtífa me tá rudenteartar le déanú. Tháinig blianta thug mé fedéire gur cuma leis an páiste cén crut atá ar deire. Má réad acu ag críoch a chud ama bín siad sása. Like, is féidir ceirú, like, nuair nach siad a brand is féidir rudí a gramú agus é dhéanamh níos loidre. Sin áit meach feib, má sé ró localach tit siad as céile agus ní airó lo dul an bailach fáil goí an potador. So rudí mar sin, détá dhéanamh níos loidre. So má seo ró haní is féidir paiste chuir las ar bun chun é dhéanamh níos loidre. Tá me chun scían gná scíanú ar in san art pack is féidir bud úsad chun é dhéanamh.
Cín ag nó seo. Agus Beiidir don na peisttí ága sehannéit a Jackín dunne feiste se leis an chuid seo dhéanú hiú saoil teirta de. Well, yeah, I mean, Porsche had 3 blian the east. I'd say better. Yeah, it actually is far a la head of. So to the gear on Imlina a Yara. It's called the Kodamir show. It's fair. Tan Urlish Ahmed and Anna show here in fresh now. We have Ahmed Usadam, you know, and Shkeen. Mietal. Migéir an bun chrotta léirú, so ní ceircail omláin tá migéir an imlíne lenacht. Voilà, déanta. So, chuir sin látaíomh anseo. An bhfuil se táhairta an chiré nach bhfuil tú gal úsáid go gaithí se gal rásin san bhfuil a pláiste leithre nó an jigil lei se fanart faoin éir tomulbug gan dal rásin Cormac? Well, to make current ruddy Ellie and Revelation Nation so fall Kamachagum. Ma hat the Kreen or Dagans Kurt Stock Leo Day, so Gavan Shay ho Tash Ugs a fader. Maha Shay row here reached, I mean, just the gear not to come out land, so the other vacant to make there was a balloon ribby the PC Bioga ho Latif, Mar Trimoish Shin Suas reached Branoi Gramoy Shid Lerodagnis. Ní choirise leis an darcha de. Yeah, so má ein cré fáca nachút gan úsáid, yeah, the volunteer bheith chuirteach an mála a gcónaí, cumad é tais. So, inis chuir with the stock of ceart go meic. Sin na fuama ha mi géir flushint. Tá sin ínta. Sin sa ecin sin ó héh camera de? Ó tá se galanta tú túbalt in na línta agus na féhinna bag agus na sort na srúhain ar fád a bhaine leis an deile go ag ceann sin. Tá ag an stad seo stam go mranní sin níos áile ná ein ámela. Ag ní tú gíre é brain sin marv, brain sé elsgur lac concrete ha en. So tú gír rein beocht a chur leis. So ag an stad seo, well, tá gonna focus tú a cinnta go dagan sé iníos. Yeah, grand. So to just a chasa elsgur dilo go ha an. So do murde gret to gear a milshow ge ihe de shot knock mechan an ochterroite ag dul leis ro. I gear tatan pish agus to what ihe. So togan is the suas na mulrod bug like a one he kin al rodi tuesday den blata. Shine. Alanta. So agus most feilet just ban ein of the happened to me gear nor hung shots and turnog ban dehe. Data talked to rash chuige agus a tirum le spuncha agus iske agus le head avante. Vanoction is far to the grand tuition is Danny Lin with the hot tirum mag show filmAleru Neil. Okay. So yeah, to give my be off the Corlesh, nor how she cost us Luba or show just British and Israeli. There's bespoke flock floor. Akrudi Veta Yen of data. Data cray her fui just can I come out near the show Balak in them Ishbini, okay? Who saw the love omlaners to yen of need Dirk machine my intuition machine cost say overkrottig so basically oval overkrottig my into an love omlan usad by krot kirklach agad this creation my intuition fui through my say sachrotchin so shin in here visa like I can start shot stated in the dahana her so show da Derek. So big Kawashi Derek again. Hug my scuba stockland, just scuba shot. There you go. Little. That is a horror shaha mias, so le goran to an physic crea. Yeah, so she's Niseski kin weren't Trace Tamil being on da exi ag bun on foto so being at hogla mark ag say oshke ag say
dhéanamh chomhram mar tá na oxídí agus séirta tá in san Russia I méle léitir slip air, okay? Séir a há ann nach cré le dahanana cosú le cadmium agus cobalt agus dahanana éagsúla measc isteach ann. Ach tuis gúil meachchan éagsúil ag na elementí éagsúla sa bhascán, titan na cín troma go bon agus cín éidirme fan siad ag etal tuairt. So de géir thugla amach is bhasca. So de bhasc mé sin níos luúthe, actually is ceisma just a léirú nuair gá dhéanamh. So nuair hatú chur an dá air, níl tú géir é a scúb air tá géir like a dhéanamh mar seo. Go jazz bog é chomultear bhealach. Mar scúbantó air, dénig sé an chré níos flucha agus cailí sé na mion sunraí atá tréis a chur air an duilleog. Tá cúpla bailach éag, so déite a ghuiirta air agus é ghuirt deirí sin bailach níos tapúla. Le páistí béis siad géire é dhéanamh, so béis siad géire é bhasca. Cur, I mean, lutó for é, you know, agus ná bí bóra, tá siad géire ag na elam. Agus sin rud faoi chuirsaí alín agus gohéirithe alín le páistí ága, ma bhrisin rudneart, ma hepan a rudneart, is féidir a gcónaí písa úr a hasart a rís ní dearún dané agus fólamat an san rudidir fad. Yeah. Leis an céad íirecht, ach le gach le clachta tag an máisteacht. Béna páistí landsásta go handúil tosú ríist. Bé ócádaí ann nuair nach méid páistí sásta. Siad fad fecht agam. So ríist tá mé tréis dabbing an focail béarla éireach just é seo, just a chur airga. Tá tú ínta éadrom le de leabhain sin níl tú a bhrú isteach go tromar bhealacharbí? Ní mé brú na spící seo isteach tá a bhrú mar seo mas léir é sin. So é náta ag an ghuiil éon da an. Ná, rudí technúla mar sin. Right. Sinna céad fiasa. Agus tuisgúil a méid sin isce measca leis a flár nuair riimín sé amach suí sé isteach san an crut deart. Okay. Déine sinna ar písa ámid san chur leataí a bheith. Ach sin nuair háta bh iompar éonrad agus tú dulgadí an potadóirnú peát. Bhulandíomh é a bhoga agus é fós rúnaí beag taiis. Tá sé ná an chimmelt nu na praban na bóthir a thógáil níos gan é a bhrise. Má há sé lán tirim tá sé anna leocailach. Ní sé go héasca má bhúlann tú i gcuine éonrad. Tá fáil ar an dara cuid den níos an seo mar aon le cóirle agus le acmhainní tacaíochta eile ar thaobh teangatí.ie.